saluhutna angka na partusi, songon kesepakatanta sibaen tujung hamuna. Tong ma taboan i tu las ni roha, i ma tu sidohonon nami tu hamuna tu haha ni parhundul. I ma marga Simanjuntak. Tarlumobi ma tu tulang nami Pasaribu, tulang. Ni on na tapadopadop on, ibeberem ma on. Alai huboto hami na pinupusmu ma hami angka berem, iboto ni ibeberem on. Pos roha nami tulang, rampak do hita digoar sitaononta manang arsi ni rohanta di bagasan tingki on. Alani tulang, rampak ma hita pasahathon tamiang, pasahathon hata na uli ni on tu angka na tapupus on manang tu angka pahompum on. I ma sidohonon nami jo tu tulang nami Pasaribu. Songon i ma dohot di hita pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur, boruna, berena, nang ibeberena. Holong dope ahu, holi-holi sangkalian. Ho do ahu, hita sisada ama sada ina. Tung pe hami sonari songon apala ni iboto ni na tapadopadop on. Molo ahu mengharap do mandokkon, na sada boru do hita, na sada iboto do hita. Alani pos rohangku di na pasahathon annon ulos saputon tu borunta. Na rap maniop ma hita dison laho pasahathon ulos parpudi manang ulos saput tu ibotonta. Laos songon i ma annon selanjutna. Manambai angka pandohan ni amparangkon na uli di antara ni hita annon di meja acara. Parjolo ma annon di sude sian golongan ni Borsak Sirumonggur. Di angka hata togar-togar, angka hata nasehat, baru pe annon tu hami songon apala ibotona. Antar songon i ma di roha ate, abang ate, annon di acaranta. Mauliate ma. Jadi di acara laho pasahathon ulos saput ma hita. Anakku, bapak ni si aha, bapak ni si Kris, songko amang. Na mangolu do bapam, na rap hita. Iboto ni namborumon. Alani paherbang ma, tapaherbang ma, asa tapasahat ulos parpudi tu ibotonta. Coba ma, coba. Ina, ala angka parumaen. Anggi boru. Coba ma, ya. Gitu, no. Songon i ma, no, songon i ma, ya, ya. Oke. Annon sahat, dung sahat annon tu hana baru dilipat tu ginjang amang ni orda puna, kona tu buhina da. Dung sahat tu dua. Ito Happy. Nai Boni. Naung diparaja marga Pasaribu ho di angka puluhan taon naung salpu. Dapot ho do ito hamoraon na sian Tuhanta, i ma maranak marboru do ho. Alai di ujung ni ngolum on ito, mansai pogos dope ho di partuat ni ngolum on. Di parujung ni ngolum mansai pogos dope ho. Ndang adong dope dipasohot ho nanggo sada hagabeonmu na sian Tuhan on. Na bodari ito marramoton. Ndang ditaringoti disi manang na adong pe masmu sakaleng, manang na adong pe berlianmu, manang na gok pe deposito disimpan ho. Ndang ditaringoti ito disi. Hapogoson ni pinomparmon do. Na maninggal on na mangkar ho. I do angka berengko. Dohot do hami ito marjuot ni roha disi. Dohot do hami ito di hapogosonmi. Ito, hasian. Dison hami ibotom na opat. Na pasahat ulos saput do. Anggo angan-angan nami nian ito, Ulos sampe tua do pasahaton nami tu ho. Saur matuam. Alai ma ro di tingki on, pambaheningku. Ulos saput do pasahaton nami tu ho. Ulos terakhir di tongku. Alai pos do rohangku i do di Tuhanta. Hamoraon na nilehon ni Tuhan on tu ho, i ma hagabeonmu. Na maranak marboru do ho. Pos do rohangku tu ari na ro. Panjang dope pardalanan ni angka berengkon. Masih godang dope laos siharaphonon nami angka ibotom na gabe las ni roha tu joloan ni ari on. Jala marmula sian i ma ito pasahaton nami tu ho ulos saput. Asa manaputi na uli on, manaputi na denggan on di pudianmu tu angka pinomparmu. Tor kasihan sian muda ni dainang. Pitu hita ito na sada ama sada ina. Alai dua ma hamuna na manopot Tuhanta. Mansai lungun ito. Mansai lungun di tingki on. Alai pe ito, saluhutna i Tuhan do na manontuhon. Saluhutna i Tuhan do. Anggo na mambuat keputusan, kita hanya usaha. Songon na nidok ni na bijak, kehidupan hanya sementara, tapi kematian selamanya. Berarti marujung do ho portibi on. Alani i ito hasian, dison pasahaton nami ma ulos saput tu ho, saput terakhir. Manaputi na uli ma on, manaputi na denggan ma on di angka bere nami on tu joloan ni ari on. Selamat jalan ma di ho. Topot ma Tuhanmu. Hami pe na tongtong ma selamat hami na tininggalhonmu di pudian ni ari on. Hupasahat hami ma di tingki on ulos saput tu ho. Pasahat. Ya. Anu pe, budi anu di stand. Ini barangnya. Ya. Lipat. Tarik, tarik, tarik ke atas, tarik ke atas. Jala ma ito, ulos saput on laho manaputi hola ito. Ito, na biar hami di hola ito. Selamat jalan ma ito. Doa sama. Selamat jalan ma ito. Oke. Jadi, digoar ulos saput nunga tapasahat be na. Alani i talanjuthon ma ulos, tapi na sahat ma tu damang. Ompu na. Ulos na. Oh ya, langsung mati aja. Oh ya. Iya. Mauliate ma tutu, unang pola gabe dua hali aha be, dua hali holu be, dua hali tuaek. Parjolo sahali di hamuna angka lae nami keluarga besar Pasaribu. Oh, lora jana nami. Mansai elek do ahu. Jala hubereng do digoar pangkataionta na bodari di toruk ni pandohanmuna, i ma habogusonta dope di partuat ni on panearanmuna on, iboto nami on, ahu pe merasa do disi. Alani nunga do kesepakatanta na bodari, nga huelek-elek ma na tu raja, dohot tu hamu angka laengku, alai parjolo sahali angka laengku, angka ito, sude hamu keluarga besar Pasaribu. Aut nian na saur matua on, hallungonku do ulos sagodang-godangna tu hamuna saluhutna, ai huboto na torop do hamuna pinompar ni namboruku. Alai di tingki on angka lae, on ma haroa partingkina, alai pos do rohangku sada tamiang ma hita tu Tuhanta. Dapot angka ari na uli, dapot angka ari na denggan tu joloan ni ari on, naung salpu ndang be mulak, na naeng ro ndang taboto. Alani pos do rohangku di Tuhanta, na boi marsogot dope di angka adat ni pamoruon, di angka adat ni parhulahulaon, na masijaloan, na masipaleanan hita. Pos do rohangku disi, alani sada tamiang ma hita tu Tuhanta. Jadi ala molo tung pe holan bere nami na tolu on laho pasahathon ulos, apus ilu do goarna. Asugari ulos holong i sude do pasahaton nami, alai apus ilu do goarna. Jadi alani sotung adong manarita badan dohot tondi ni angka laengku dohot angka ibotongku ate. Mauliate ma. Jadi bere hasian, Jongjong ma hamuna na tolu, asa hupasahat hami ulos apus ilu tu hamuna. Jala dalan nami martamiang do i. Marsogot. Ini duluan, ini siabangan. Pas ding, apa sih? Nah, atau ini, ini mana siabangan? Oh, udah, pas, sudah. Oh, saya kira seperti pun. Ah, jadi, alani, songon hatangkon nangkaningan i, perjalanan kalian masih panjang. Jangan bawa kematian mamamu ini menjadi drop. Jangan bawa. Bawalah, bukalah lembaran baru. Perubahan-perubahan sifat yang baik. Menunjukkan bahwa saya tidak punya mama lagi. Bahwa saya bisa hidup mandiri. Ro baen tu amang, jala hami pe manamiangkon do, di udan ni ari on, mansai banyak dope perjalananmu siharaphon nami, jangka las ni roha. Jadi molo tung pe, kasih sama si Yadi satu. Molo tung pe, angka hata pandohan on, boi do annon pasahaton ni angka tulangmu dope na manang be pandohanku. Jadi parjolo tu bapak ni si Laris, si Renes. Baen jo pandohan jo tu berenta angka na uli. Hah? Boi, boi, boi. Ya, pasahat ma jo. On pasahat ma jo. Ya, bang. Jadi, inilah untuk bere kami bertiga, ya. Kalau adat orang Batak tidak seharusnya menerima ulos seperti ini sekarang. Ya. Tapi karena kamu terus menangis dan terus dan terus menangis, apa untuk menghapus air mata itu dalam kesedihan itu? Di sinilah tulangmu sudah memohon kepada Raja Huta, kepada seluruh horong tulang hula-hula dan juga keluarga besar Basari. Kalau adat orang Batak sebenarnya belum bisa secara prosedur, tapi kami mau berikan ulos ini adalah karena yang saya katakan itu tadi. Terimalah ulos ini, Tuhanlah memberkati segala perjalanan bere kami, khususnya Boni yang ada rencana. Kita akan tetap berdoa kepada Tuhan. Itu akan terjadi mujizat Tuhan. Karena di balik daripada air mata itu akan terjadi mata air yang sangat melimpah. Percayalah dengan Tuhan. Segala proses, rencana kita bukanlah rencana Tuhan. Rencana mamamu bukanlah rencana kita, tetapi rencana Tuhan yang jadi di dalam saat ini sekarang. Mari kita jalani hidup ini. Sama dengan sebatang pohon kayu, bahwa ada kayu langsung akarnya roboh, ada kayu langsung dahannya dipotong, ada kayu langsung rantingnya putus. Tetapi di balik daripada itu, kayu itu yang tumbuh sekalipun dipotong dahannya, itu akan melebar selebar-lebarnya di dunia. Itulah yang mau kami bawa doa, bahwa nantinya pomparan ni iboto nami on marhite-hite lae nami keluarga Pasaribu, jadilah menjadi seribu satu, sejuta satu, dan semiliar satu orang di dunia ini, dengan manusia yang bijaksana, dengan manusia yang pintar, dengan manusia yang berpangkat, dan damai sejahtera untuk kamu semua. Dari songon i ma sidohonon nami tu hamu bere nami saluhutna, boti ma. Jalo hamu ma. Ayo. Duluan sama siapa dulu? Sama si Boni dulu. Duluan sama si Boni, ya. Sini lah. Dari depan. Dari sini, samping ini. Iya. Oke. Ayo. Ya. Lanjut, pada saudara. Pas yang lewat, Pak. Jadi nga mardos ni roha hami na marhahamaranggi. Di goar acara, adong dope angka acara na berikut, di angka pandohan na uli, di angka togar-togar, nangkaning dos rohanami, adong dope annon acara na laos pasahatonnami muse tu angka na ro, ro tu berenta on ninna ro baen nasida, sesuai do angka partingkian. Alai adong saotik di dos ni rohanami na marhahamaranggi. Di angka goar kesepakatannami pomparan ni inangnami Ompu Lenni, na naeng sipasahatonnami di tingki on tu berenami on, manang na tu laenami on, di angka bot ni roha. Ala adong do rupani kesepakatannami nangkaningan na marhahamaranggi. Jadi i pe tu amanggingku, patahon hamu ma i. Dohot tu ibotonta ma parjolo. Di angka na adong rupani na marparimban pasahathon ilu manetek. Wah. Borunta ma. Baru hita annon manimpul. Iya, di sini. Oke. Molo adong dope annon, selanjutna annon baru paniaran, molo tung adong angka na pasahathon ilu manetek. Asa sonari dipasahat sekalian. Sama. Saat tingki. Punguan na marhabot ni roha. Dison ro do hami anggi. Angka hamu parsupul, laho pasahathon togar-togar tu ho, dohot tu angka anak nami. Anggiat ma Tuhan anggi mangapuli roham. Pasahat ma dirim tu Tuhan i. Tinggalhon ma dirim tu Tuhan i. Asa tahan ho anggi manaon sitaonon on. Asa tahan ho anggi melanjutkan anakta on aha pe rencana tu ari marsogot. Ndang adong anggi roham. Alai pos do rohangku anggi. Na pasahatonmu dirim tu Tuhan i, asa dipargogoi ho. Songon i nang anak niba dohot boru niba dison. Ito, amang, burju ma hamu tu anggingkon, tu bapakmon. Asa lam tamba umurna, leleng laho mangatur-atur hamu amang da. Songon i ma dohot tu borungku. Dison anggi, ro do hami, pomparan ni Ompu Julius, sude angka borunta anakta. Tung so sadia pe on anggi ilu manetek. Tung las ma roha ni badanmu dohot tondimda anggi. Songon i ma ho da anggi da, omak ni Boni. Jolo di jolo ma ho anggi, di pudi-pudi ma hami. Tulus ma ho mangido Tuhanta i. Unang ho anggi diparsitongaan. Pangidohon ma tu Tuhan i asa sahat ho anggi tu hasonangan i anggi da. Tolu hita anggi na marpariban, nunga moru bersada. Dalam ma ho anggi. Omak, bapak Boni, sian pariban nang angkangta sian Sumbul. Jalo ma anggi ilu manetek, songon i ma jo hata sian hami pariban ma anggi da. Adong hape, paniaran ma. Molo adong angka pandohan na uli tu paniaran. Nangkaningan singkat do rap pangkeanmuna. Ai bahat do. Oke. Mauliate ma tutu tu Tuhanta. Di apala manogot on, mansai marsarsarhon rohanta tutu di parlao ni eda si Boni on. Di halak amang si Pasaribu. Amang, songon hami sian hulahulamu, ba, paganjang hamu ma rohamuna, gogoi hamu ma martangiang tu Tuhan i ma pasahat hamu sude manang aha pe arsak ni rohamuna. Asa tumibu tarapul rohamuna amang. Jadi margogo ma hamu dibahen Tuhan i laho pagodang-godanghon laho ni on angka bere niba dohot ibebere niba, si Boni, si Aga dohot si Nita. Sai tulus ma angka angan-angan nasida. pasahaton ni marhite-hite amang si Boni, ba ina sebagai holan amang nama, sebagai ina dohot sebagai kepala rumah tangga. Jadi pargogoi Tuhan ma hamu ina, sai ro ma pasu-pasu dohot parsaulian na denggan tu joloan ni ari on. Eda Boni, selamat jalan ma di ho inang. Godang do na sangkapan ni roham tu joloan ni ari on, alai Tuhanta do na pasauthon. Ba sai manghorasi ma sahalam da eda. Selamat jalan ma di ho. Jadi son amang simatua ni palamanmu mangalean iluman etek dohot tantena dohot tulangna. Ba dos ma otik, las ma roha ni halak amang na jalo. Mauliate ma amang. Jadi pinasahat ma tu hita na marhahamaranggi. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu amangboru nami. Songon ni hita na mardongan tubu, nang angka raja na dohot di apala di tingki on. Seharusna nian ndang adong proses ni pangaleanon ala na marsitaonon dope hita. Alai ala na dao jonok do huta nami angka amang raja. Marsogot manang na lombo tari, sai adong do na mulak tu ingananna be. Tung menyalahi aturan pe hami di angka ruhut-ruhut na uli na denggan, hami parjolo minta maaf di proses na di ulaon nami saonari. Jadi songon i ma di hamu lae nami. Songon nidokkon ni abang nangkinan i, pitu ma hita pomparan ni natua-tua i, opat ma hami baoa, tolu ma hamu boru. Di angka laon-laon ni ari jotjot do taulahon di las ni roha dohot di habot ni roha. I ma na melalui na adong tabaen anggaran sian na tabuat sian na pinungka ni natua-tua i. Alana ndang adong dope manang na tajual sanggomat tano na disi dope sude alani dos ni rohanta dohot kesepakatanta. Dison nunga hami marunding na onom keluarga nangkin, sonari ma pasahaton nami songon parbue ni hasil ni na pinungka ni bapanta, na pinungka ni inongta, i ma na mardalan na proses na saleleng on na tabaen dung monding natua-tuanta. Alani godang manang na otik nunga tasepakati on di hita saluhutna. Tung sonari pe dilehon hami tu bere nami on sebagai penerus ni iboto nami on. Ba las ma rohamuna manjalo i lae, songon i hamu angka bere nami, ya, bahwa ini adalah hasil dari warisan nenekmu, ompung. Ompung Bao, sekalipun itu tidak kita jual, ada hasil yang selalu dikirim kepada bendahara kita. Jadi itu dikelola oleh bendahara, akan dikeluarkan kepada suka maupun duka. Kali ini kita berduka, kami sudah dikeluarkan bendahara, sekaranglah akan kami berikan. Songon i ma sian hami tulangmu, songon i ma sian hami lae hula-hulamuna dohot angka paribanmuna lae da. Mauliate ma. Iya, jadi sekalian ma, ala tong nama sian ngaran dope taboran ni buka rohana mandokkon hata tu ibotona on. Mamang i. Ulala, on nama. Jadi, Ama, dung pe sahit montok na laku. Hami pe saluhutna na tininggalhonmu, sai tongtong ma dipasu-pasu Tuhan. Jadi tu laengku, tu berengku na tolu, kita harus ikhlas. Ya, lae, harus ikhlas. Kita berangkatkan mama ini. Ya, lae. Ada Tuhan Yesus. Ada Tuhan Yesus yang menjadi istriku. Buat lae. Ada Tuhan Yesus yang menjadi mamaku. Buat bereku. Ya. harus tetap berdoa. Mama sudah bernyanyi bersama Tuhan. Itu harus kita yakini. Ketika kita ikhlas, berarti bisa kita mengurangi kesedihan. Jangan hanyut dalam kesedihan. Ya, bere ya, Boni, Aga, dan berengku Mita. Tuhan Yesus memberkati. Tarlumobi laengku. Da lae da. Dipargogoi Tuhan ma laengku. Hamu ma ama, hamu ma ina lae. Mampu kami rekam. Sehat-sehat ma hamu lae. Panjang umur ma lae. Pasu-pasu Tuhan. I ma sidohononku lae da. Horas ma i saluhutna. Jadi molo adong dope sian angka boru nami, hela nami, angka mambaen pandohan, paborhathon iboto nami on. Boru, hela, wah. Adong do? Sada hata ma hita? Ah, mauliate ma. Jadi nunga singkop be sian hami songon keluarga besar Sihombing. Songon-songon i ma tulang. Nangkaningan nga elek pandohanku na rap jongjong do hita. Jadi digoar pasingkop hulahulanta on, mansai harap roha nami tangiang sian hamuna. Las i ma dohot sikadian manutup parpunguanta di tingki on. Jadi hupasahat hami angka bere ma songon manutup parpunguanta sian hamu ma tulang nami, sibahen tangiang dohot manutup di angka parpunguanta. Jadi sidohonon nami tulang na basa, pasahat hami ma partingkian tu hamu. Adong do mic-na. Adong do mic-na. Ada mic, mic ada. Ada mic. Jadi, mauliate ma tu pasahat Tuhanta pardenggan. Di tingki on hita saluhutna marhabot ni roha. Boi ma di hamuna, i ma bere nami dohot pahompu nami. Sekali, Bapak Ibu ni, anggo di tingki on, ingkon dohononku do berengku hamuna, pahompu nami. Asa tarida tulang rorobot ate. Jadi, sidohononku tu ho, bere, nunga marumur 51 taon ma bere nami on. Ba, tontu nunga dijanjihon Amanta Debata di tingki disisonang bere nami on, umur 51 taon. I do janji nasida dohot Amanta Debata. Jala ni i, denggan ma tapaborhat annon bere nami on tu inganan satongkin nami. Tulus ma roham ate. Bota do rohami. Roham nian songon nidokkon ni situatua. Ndada simanuk-manuk, sibontar-bontar. Ndada siahu turpuk. Ndada silaho-laho ni roha. Nian di roham, amang, jolo so mananakkon. Jolo so manamborungkon roham. Alai tung pe di kayu songon i, jauh do na saut. Jauh do na saut. Alani i, bere, ba, papos ma roham, martangiang ma ho tu Amanta Debata, asa anggiat siganjang umur ho, sehat ho laho mangajar-ajari angka pahompu on. Jadi, molo pe tung songon i hatangku, unang hansit roha ate. Ala hudokkon bere ate. Nah, jadi songon nidokkon, adong hata mandokkon hata situatua. Ramba ni sipoholon, marduhut-duhut, marduhut-duhut sisada. Angka silas ni roha dohot sitaonon, saluhutna i sian Amanta Debata. Unang di tingki adong silas ni roha di ho, puji Tuhan. Di on pe ingkon dohonon mura puji Tuhan. Di parboru di bere nami on. Alani aha? Ai saluhutna i songon na hudokkon nangkin on, nunga dijanjihon Debata tu bere nami on. Ate. Jadi songon nidokkon ni situatua muse dohononku. Hau ni Gunung Tua, dangkana mardabu-dabu. Sai tubu ma tu hamu ro tua, Jala tibu ma hamu tarapul. I ma sian hata sian hami. Sian tulangmuna rorobot, nang songon i ma tu pahompu nang saluhutna, Tuhan yang memberkati ate. I ma hata sian hami, ba, rorobot, tambai. Sahat ma hami. Jadi tutuponta ma. I ma na maksud nami, amangboru. Ala di huta Pamulu, iya, langsung, iya, iya. Na uli ma, tulang, amangboru. Mauliate ma di hamuna raja nami, raja bolon, raja i Sihombing, nang pomparan ni Ompu i Borsak Sirmogur dohot saluhutna angka pamoruonmuna. Dohonon nami ma di bagasan manogot on, mauliate godang di haroromuna. Mansai tangkas sian huilala hami dipatuduhon hamu holongmuna tu hami marhite parmonding ni ina nami on di bagasan manogot on. Nang pe di bagasan iluilu hami, alai ndang hapalang las ni roha nami manjalo angka pambahenanmuna na uli. Nian raja bolon, marhasohotan nasida anggo ahu nunga tong laos dibungohon ahu raja nami. Nietong do dongan saur matua nasida sabotulna. Jala dipasitna rohanta do i. Tadok angka diulahon i. Tubuan laklak ma tutu, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak hamu, tubuan boru. Laos donganmuna i, nang hamu pe saur matua. Alai tu ginjang pabarbaran raja nami tu toru do. Tu ginjang ninna torga, alai tu toru do pabarbaran. Sai tu ginjang pe ninna roha, tu toru do sibaran. Tibu do ina nami on dialap sian jolonta. Molo pe nangkining raja nami sai taparsinta hian i nian, ingkon saur matua. Jala ingkon ulos sampe tua do pasahatonmuna. Alai hatanta ma i, dokta ma i. Didok Tuhanta jolma marsangkap dalanna, Jahowa do patontu langkana. I do na mansai tangkas nang di bagasan sadari on. Alai marpardomuan tu paradatonta i. Nunga hujalo hami angka hata pasupasumuna, lumobi nang di anakkon nami dohot boru nami. Suang songon i ma tong nang di parborhat ni ina nami on. Ala tibu do nasida maninggalhon hita, nunga diparborhat hamu ulos saput. Raja nami, raja bolon, na huparsangapi hami, Toga Sihombing manang na sude ma dohonon nami Borsak Sirumonggur raja nami. Anggiat ma songon pandohanmuna i. Manaputi ilu ma i, manaputi arsak, manaputi sidangolon sian tongatonga ni jabuan nami on. Alai laos saput matua, saput ma las ni roha, saput nang angka hagabeon di beremuna tu joloan ni ari. Dung dipasahat hamu ulos saput i, tiur ma pardalanan ni ina nami on manopot Tuhanna, manopot surgo i, asa marimbar tu marsogot. Gabe didok natuatua, andor madungdung tu pilopilo na marajar. Dung dipasahat hamu raja nami ulos saput on, salpu ma totona lungun on, sai ro ma angka na jagar tu joloan ni ari. Asi ma roha ni Tuhanta raja nami di saluhutna pambahenanmuna i. Ndada na boi baloshon nami sian gogo nami. Alai marhite Tuhanta ma dibaloshon angka na pinatupamuna i. Tangiangkon hamu ma angka beremuna ianakkon nami on, nang bapak ni si Boni on. Anggiat tutu margogo ibana na gabe sebagai ama dohot ina di tongatonga ni jabu on. Unang sanga mintop api, unang sanga ndang hodohudon, unang sanga ndang masak indahan di tongatonga ni jabu on. Alai rade dirina, sian toruk ni rohana pasahathon dirina nang tu Tuhanta. Mampu ibana manjalo i, jala asi ma roha ni Tuhanta marhitehite tangiangmuna. Molo songon i pe jolo na baenon nami pajaloan di hamu raja nami, las ma rohamuna, mauliate ma di haroromuna. Sidok boti ma hami. Mauliate. Mauliate ma amangboru. Jadi sai tutup hami acaranta. Marende hita sian Buku Ende nomor 508. Dung simpul hita marende, pinasahat ma annon tu tulang nami di na laho tangiang panimpuli. 508. Santabi, laho tu tulang nami di organ. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki, tandahon ma. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Holong dohot tanganmi ahu di pardalananki. Molo noda ahu dison, pargogoi ahu tongtong. Tung ahu hutogu pe Ho tu surgo i muse. Mian ma di lambungki molo ro ujian i. Mian ma di lambungki molo ro ujian i. Unang loas ganggu ahu sian sinondangmu dao. Molo maol dalan i jala ponjot rohangki. Molo maol dalan i jala ponjot rohangki. Dok ahu hutogu pe Ho tu surgo i muse. Dok ahu hutogu pe Ho tu surgo i muse. Jadi ala naung simpul do dipasahat hamu bere, i ma ulos saput. Nah, ma tutu mangalap na uli ma tutu, i ma tutu angka pomparanna na tinggal on. Jadi tangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Mauliate dipasahat rohanami tu adopanmu na badia, Tuhan. Siala